naidi ko thirok pura tanglajak ko bo hai oमफ्राय yang bego bo kholok manan kul lama kari khabai ke thanang ri phai ko yang hawa hak thang kana hawa bo jodio hak ri hingkai sino gari thang khamung lingawa asek phan ke sugur phai yang bo dabi waisen chaka sugo hap thangbai ka ma hak tal rung jago ke jakhata Kani apno kainai sini je all over India wo gari kotor chalagai nok khongpalok tonglai tongo kintu obo hai city tui over speed chalagai te kaisa kaham korung chalok phainai no thutai sukrup mani buthar mong tei suak nungi chalok mong aborok na khibikai belaina hambo tei mo hai kai jodi kebo sukrup ri phaikai a borok no gari obo license bo sis khainango a driver no pura lifetime tei driving na haita suspension khairina nang botai cholime as a driver abo hai khainan nangjago ang abono kesar mungnarago nungmungsa mungni bising tike bata salak tung sini driver ok sini to kono nungmungsa mungjagya o truck driver bo kefek dabu sung saimya nurugya gayo condition ta tabuk angka total 6 jona ba khorok dok tongo khorok dogo o je gari nok phang chela engkai ani buprangjek engkai ani yongbrui engkai serai rok kunui aro bisingo busa selaokrani bumung engkai sita deborma busa je kusini mung engkai ebilina deborma engkai yongbrui koto tongo gari wona nukung khungsani tar mane no engkai borok 5 jon kaisani family ni engkai borok ni jini takuk no yongtoi ni busa na driver bo boke sukanda deborma bona soh 6 jon engkai cerai rok kunui tongo serai khoroksa pori tongo te khoroksa angka poriya kho motamuti 10-12 bosor na chela busa angka abo hai angai de khayo angkai brui busa angka abo hai rok ngana 3 bosor rok ba 2 bosor abo hai rok apsa kota jeti hinbo angka tabuk sengwa na laima angkai buma bufa jodi o accident sakduk derai thangkai o busa rok ni future bahai khamung tamung khamung abon bagai gari gura salok lai thani bebak seng fulfill carefully salok na nango abani kobok mung gesar apni song phaika hambai norok media person rokno norok ni bising tising tinaro phunugui mangkha gari ketal nijini right chajak side chajago bahai ke sukrubui o borok berari ri phaika tabuk police ni yago inform khaijak mongkha telamra ps ni andaro engkai buskango tam khlainai telamra ps ni andaro rojak borokno sungna sakha kereng bai ma 17 na gari na hne gaboni buskango tai tamuna saimia apni thani tabuk norok sawaya konai sungnabo jeno justice man nangthung sungmoni due justice man nangthung through media person through police through lukurong ni subamung sungjoto man nangthung abonon sini koimung norok media person ni bisingtei nang mani hingkai puila sini telamra bukhak nenge ani nok ni ani buprang rok no kaisa kaile panna tongo ani buprang ne kaile panna ni paimung ni yagolo agartala bukhak thang tongmane o gari khai tabuk je norok nuk tongmane o gari hingke ba agartala bukhak thang tongo nok nukhung bihik busa tuina tei ani yongbrui ani salani bukrajak moto ani sala himpana yongbrui ni ani buprang rok himpana hingke o obostha o nijini safety tui seat belt lok khajak driver yang nijini left side na salagui phaimani kaisa truck gari Assam oro sung nukmangkha AS rijak gari number hingke Assam ni saimano o gari tam khlaike bo bini side no khibiui sajak side dige je gari drive khai phainai na thutai ri phaika thutai ri phaimani pore sini driver injured ungkha bokrok phatika bini
खाख्लाब बडुखुमान का सीट बेल्ट जे खामानि बटक जत समसाखा ते बिनि लेफ्ट साइड आसुजाक ड्राइवर नि सीट गाना आसुजाक आनि यंब्रै मा बतिनि एडमिट जाक तेलमरा हॉस्पिटल डॉक्टर बना एडमिट ना रखा बिनि खाख्लाब इंटरनल इंजुरी फना तंगमानो हिने गारियाव खर' बुसुक दं गारिवा 6 जन ड्राइवर सह ड्राइवर बो नक नि बरक न काइसानो nge gari namo bo mas khanik se kasugya kho ab bisinga na ba condition jibir harja borok na tabok telemra hospital ngai aran bisinga je injured mai rok buskang na sita tongnai rok bisinga driver bo release jakha haipana bini bokrok phatijak doctor saga next norok contact kai tongle kai pano o yong bro ngai admit narak jak jibir phar rohajak liya aron borok sak nai phangrok nai lai tongo ngai borok tabok under treatment tong गारि koto biang dik thang to manabe gari kotor ngai agartala ni budai asam bana thang dong khana tobo agartala tu telemra rutomo sengtak tongmani spot ngai salka kamini gana wo o je duk hati hini tongmani mukiteng phalmani agana ni turning point o jaga na o accident o gari orona cover sa suprub rifeka abo kono kisisa nanglaimani unga bo jan buju se sukrub rifeka mane ka ami siti tu jakhai makla ke nakai siti tu ja boba pura mo je sunung mana ona sarang ka jan side chaja ko pura sukrub rifai bo siti tu abo hai ke ni sungnu go ro siti tu ni sukrub rifai ke sungnu go abo narok phunuk nai di coverage khai nai di ko abo yang naila mo je condition ke rifai ka mo gari ta sung left yang agor talas thang tong ka sung left na salak nai mo route ni yang right side inke nai nai di sini gari left on tongo ama ha ke rifai ka yang mo rifai mo thagya aba hi sabaika yang airbag nai phidi bisingo pura thui sasa ruro nanglaijak driver ni belai kaito ni khairok ma bai isor ni na khairok ma bai si borok tini sep tongsu thuisu gyangai tabo under treatment soli tong driver no kono moda mar khajia thotai nai no sing marak ya gari sabe woman phaya truck ni condition bo kono hamyang ya bukhok simsi kisa deb jakhino go bono sukrup phaima ba je sukrup rifaimani sini gari khaito bai thangbai khai ko ani boprok ni gari nokphang ka abiram deborma bini malkhung abo nin kami ke anando nogor bini nok para uttara gari mal driver mar ne na ei abona khar liya kisapan ruglia o thotai lai tongpur to jani rugi patient ayang ni rear dur khulok simalaya engkai je back side ni bo sini je cabin ni abo khulok malia hawa hap thangka abo norok jodi apni song coverage khai ke nai manano